Khajani takhuk tei bukhuk song norok jotono lamsogo Bishalgarh Mamoni Bajaj showroom o. O jaga o Bajaj ni hoite joto bike no available. Tei bo bike o bwswk discount rijak, tei bo bike o bwswk offer rijak, abo jotono tini nokni bwskango no sai khwna rwnai. Tei norokni bwkhao doubt tongmarok clear wngna hinwi kha khaio. Abono norok naidi tei video no enjoy khaidi. Abo simiya, norok je colour hamjago, abono no norok booking khaiwi bo tonwi mano. Tei norok mungsaswk doubt tongkha hwnkhe, o koklop number rijago norok kaham hamya swngwi nai salai mano. Norokni bisingo o thai siniya hwnkha khe abono sai rwnai, mo wngkha Bishalgarh motor stand ni soi soi je bwskang malaimani orono tongo naidi, bike kwtal kwtal berajak nukano, abono Bishalgarh Mamoni Bajaj showroom. Tei oro servicing rok bo kaham kheno khaio. Abo simiya customer rok thangkha hwnkhe bo customer rokno naikolwi achukrwi AC o thanda khe thanda rok khanwi tono.